Life Care Clinic and Diagnostic Center atum pen chepatirpi ponsi free medical camp Matri Vidya Academy School asai hem along paman pon. Lasonsi kacherapdun lake White Maple atum sitame cherap chetodun. Labangso free medical camp kepaman pon along adap porphai sirkep apor pen lakha ingkoi ra phli Deopani constituency Karbi Anglong Autonomous Council MAC Sorbon Telenga ahin pensi ingpu pon. Anparta VDC Chairman Elis Teronpi, Matri Vidya Academy Principal Narayan Chetria lapente SDB Jones Timung anparta rat asai klembang Suresh Lekthe atum sitame chetongdunlo. Lapen labangso free medical camp alongsi kelang pon atum mate doctor atum amen lapenlo Doctor Jarve Kathar, Doctor Jirsong Kiri Tokbi, Doctor Susmita Das atumsi bang pharo isi sose arat atum aphan mesen mesen adawai pi pajir pon. Rongagora pen birta pangdapon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong.